Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Julai 2023, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar Arvision hóboror surki ókkol. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Bangladecót duk faa foredde Ruáingga ókkolólla emdati modot nokular hoói boyan WFP r dhoóñr zahér aró ek mottor racén homaibar. Geldá háftat Busidong elakat AA de ARSAr mazé maramari soillé dé elakat mutayen hoyek cót militeri dhoóñrot elakar manúic ókkol. Yurupiyan Yuniyonor insáni hókor hás nomainda foóñiccé Bangladecót. Hókumotor adikar ókkol loi mulakat goríbar fúañti fúañti sófor goríbar asé hoiyé kemot. Honó bisar sára bosóror for bosór nahókkotót bon gorí raikkí dé Indiyar ziyólottú Ruáingga ókkolóre eri dibar dabi goijjé dé thaimot ocánti fuli sadde Ruáingga ókkolór mazé. Bidecór hóboror surki. Islam dórmor pak kitab Kuranoré beizzuti gorédde hín rukíbar dhak musolman elomdar ókkolór. Ar OIC t accíl dé Suidenor hás nomaindar tokka batil OIC. Hóboror húlasa. Bormar hókumote jenosaid gorí Bangladec fargarai diyé dé 1 miliyonottín aró bicí Ruáingga ókkol nizor górot wafes zai nofari manúic tákibar layek noó dé Bangladecór kem ókkolót honó dhoilla duk gorí bosóror for bosór táka foredde héçe Ruáingga ókkolóttu ham horos gorí háibar honó ejazot nái hoói taráre ham horos goittó nodedde híanolla dine dui októ hána loi uddúa oinno zorurotor jiníc fottor ókkolólla taráttu modotor uzu sai táka fore. Hoyek dinolla hoói toita sáhara luwa foijjé dé híntu wafes zai nofari ehón hé durot adá zugottín aró bicí ói giyé goi dé híanolla yar age dec bidecí hókumot loi uddúa emdati modot goittó dé dhái ókkole cúrut modot goijjíl dé hé dur ehón modot nogorér hoói kemot emdati modot gorédde WFP r torfóttu geldé hoyek mac lóti thaime thaime racén ókkol diyaiyé dé híntu homai homai aner. Toita sáhara loi táka foredde kemot racén baçi dibar ham gorédde World Food Program, WFP ye yar age ekzonor fisé macólla 12 Amerikar dholar dito dé híntu homai félai 10 dholar goijjé. Ziín loi bicí Ruáingga ókkolóttu mac nofurai, macór furantir age tarár racén furai zai, akérittu duk faa foredde asé. Dec bidecí emdati modot gorédde hín Ruáingga ókkolólla homi aiccé hoói WFP r torfóttu matá gona siríf 8 dholar ek macólla thiañ dedde hín loi becíssa Ruáingga ókkolóttu nokulai uacá duk fadde asé buli alok alok kemottu boyan diyé. Bormar hókumote jenosaid gorí Bangladec fargarai diyé dé Ruáingga ókkolóttu foriyar modotor uzu sai táka nofore fén Bormar hókumote hári loiyé dé decóittar hók loi uddúa oinno buniyadi hók ókkol wafes dibo dé híanoré pakka gorí Ruáingga ókkolóre Arkanot wafes zaibar rasta gorí dibolla kemottu Ruáingga ókkole Bangladecór hókumot loi uddúa dec bidecí hókumot ókkolóre lattát aros gorát asé. Ruáingga ókkolór foidaci woton Arkanottú boóut dhíla torika loi Ruáingga ókkolóre niyolai di Ruáingga ókkolór zaga háli gorí félai héçe óre hókumot goríbolla militeri loi uddúa oinno dhái ókkole kucíc gorát asé. Bec abadi Ruáinggar woton Uttor Arkanottú Ruáingga háli gorí félai héçe óre militeri loi uddúa oinno áñtiya doijjé dé dhái ókkolór bolbola baráibolla kucíc gorédde híbat geldé 18 tarík mongolbar adde 19 tarík buitbar din Busidong elakat AA adde ARSAr mazé maramari soillé buli elakar maincé boyan diyé. Elakar manúic loi uddúa midiyar boyan motafeke hoyek gónta hoyek gónta dui din foijjonto oraori maramari soillé dé híbat dunú dháiyottú lufsani ókkol óiye dé asé buli hoiyé. Ek áñtiya doijjé dé dháiyor elakat ar ek áñtiya doijjé dé dháiyor manúic góille dé híyan loi maramari híba cúru óiye dé buli dunú dháiyor torfóttu dawa goijjé. Dui din foijjonto maramari solil dé fara hínor dháke dhuke ehón maramari nosolileyó elaka hínot militerir torfóttu hoyek cót militeri mutayen goijjé dé dahá zar buli Busidongottú boyan diyé. Uttor Arkanor beci issá Ruáingga ókkolóre Arkanottú niyolai di túramura Ruáingga ókkol asé dé hítara dhon loi rait din haçadde héçe militeri adde AA-r maramari, AA adde ARSA-r maramari loiyóddo niyomor baáre militeri ókkol mutayen gorédde híin loi elakar Ruáingga ókkolóttu hár eggúa gónda dhoradde perecani loi haçer buli Busidongottú boyan diyé. Yurupiyan Yuniyonor insáni hókkor hálot loi taallukat goréde hás nomainda aijja cómbar din Bangladecót foóñsi Bangladecót solodde insáni hókkor hálot loiyóddo Bormár hókumote jenosaid gorí Bangladec fargarái diyé dé 1 miliyonottín aró bicí Ruáingga ókkolór hálotor babote Bangladecór órottokar zimmadar ókkol loi mocora goríbar asé buli hoiyé. Yurupiyan Yuniyonor insáni hókkor hás nomainda Mistar Imon aijja cómbar din Bangladecót foóñsi hókumotor zimmadar ókkol loi mitin gorí baade toita sáhara loi táka foredde Ruáinggar kemot zai kessú Ruáingga ókkol loi hotá hoi hálot saásita goríbar asé buli Bangladecór forin ministrittú hoiyé. Yurupiyan Yuniyonor insáni hókkor hás nomainda aijja cómbar din sódinna oficiyal sófor loi Bangladecót foóñiccé dé híba muúntu óibo dé Bangladecór búçor age decót ódor baáre insáni hók maçir hálot ókkol solodde híinor babote mocora goríbolla lo ministar yáni kanuni uzir Anisul Hók, hom ministar yáni górgua uzir Asaduzzaman Kán loiyóddo oinno órottokar zimmadar ókkol loi mocora goríbar asé dé híyan hoiyé. Bormár hókumote lamba thaim lóti karwai gorí Arkanor otóni koum Ruáingga ókkolóttu decóittar hók hári loi Ruáingga ókkolóre jenosaid gorí decór bútore baáre cíñça-ciñtha gorí félai alok alok decót duk faabar de héçe bútore kessú Ruáingga ókkol Indiyat foóñiccé dé hítara Indiyat asé dé UN-or tole tákileyó elakar hókumotor zimmadar ókkole koum forók gorí Ruáingga ókkol loi naforoti soluk gorát asé. Indiyar Jammu Kacmirot kessú Ruáingga ókkol toita sáhara loi tákedde hítarare thaime thaime hámala ókkol gorí tarár gór-duar furai dede adde yar 2 bosór age mitinot matar hoi hoyek cót Ruáingga ókkolóre nahókkotot bon gorí raikké dé taráre ziyólottú eri nodi honó bisar sára bosóror for bosór ziyólor bútore duk faabar de Ruáingga ókkolóre ziyólottú niyolai dibolla tará ziyólor bútore dabi goijjé dé thaimot fulis adde Ruáingga ókkolór mazé ocánti toiyar óiye. Ziyánor zoriya elakar Indiyar fulis ókkole Ruáingga ókkol loi naforotir sáte soluk gorí Ruáingga ókkolóre mara dóra loiyóddo oinno zai zulúm goijjé buli hoiyé. 2021 Marec macot Jommu adde Kacmirot tákito dé Ruáingga ókkolór bútottu gura fuain, maiya fuain loiyóddo 271 zon foijjonto Ruáingga ókkolóre nahókkotot Indiyar fulise bon gorí raikké dé asé. 70 zon gura fuain adde 74 zon maiya fuain loiyóddo 271 zon Ruáingga ókkolóre bon gorí raikké dé, taráre nahókkotot bon gorí raikké dé híntu eri dibolla aros goijjé dé thaimot fulis ókkole Ruáingga ókkolóre mara dóra gorí hálot hórafor uzu théli diyé dé buli hoiyé. Jommur ziyólot Ruáinggar gura fua ekzon mara giyé dé fua híbare dofon goráibolla maa baforé átot hóra mari logiyé buli Indiyattú hoiyé. Bidecór hóbor. Fura duniyar insánor sóiyi rastar ar musólmanor pak kitab Kuranoré Yurufor Denmak adde Suidenot furai diyar mamala loi fura duniyar musólman ókkole guccá zahér gorí dórmor kitaboré bezzoti gorá bon goríbolla de bezzoti goré dé tarár hélaf hóra karwai goríbolla World Union of Muslim Scholars, WUMS or torfóttu UN oré aros goijjé. Gelde Kurbanor din Suidenot Islam dórmor pak kitab Kuran furai di bezzoti goijjé dé hórkot híanoré fura duniyar musólman ókkole murhai eteraz goríbar fúañti fúañti oinno decé yó eteraz goijjé dé asé. Suidenot Islam dórmor pak kitab Kuranoré bezzoti goijjé dé híanolla musólman dec ókkole ekélayi eteraz zahér goríbar fúañti fúañti United Nation baade duniyar dui nombor dhoóñr tonzim Organization of Islamic Cooperation, OIC t Suidenolla hás nomaindar tokka accíl dé hían OIC ye batil gorí félaiye buli OIC ttu boyan no maniyolai hoiyé. Organization of Islamic Cooperation, OIC, Swedenolla hás nomaindar tokka accíl dé híyan batil gorí félaiye buli gelde háilla roibar din OIC torfóttu elan goijjé. Pak kitab Kuranoré beizzuti goijjé dé híyanor bodolat OIC r kessú membor ókkole hora karuwai goríbolla endilla keda hañi baráiye dé híyanoré OIC r Secretary General e estekbal goijjé buliyó OIC r Secretary General e hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar vision sóiya dé fúnoiya ókkol beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.